Kaping ajeng majeng ring Jero Mangku Komang sareng semeton sané nyarengin ring tepeng kali mangkin sané dahat suciang titiang. Ida dané kraman titiang makasami lanang istri sané tan prasida sambatang titiang sané dahat suksmang titiang. Nénten ja lali taler majeng ring jero mangku titiang sami sané ring ajeng sané dahat suciang titiang. Titiang rumasa dahat gargita pisan dané sampun polih pacerahan utawi dharma wacana ngenénin indik karauhan. Sakéwanten bes akéh sané kaudar iwau, akéh taler ten ngerti tiang nika, Jero Mangku. Nah, mangkin wénten pikidah titiang, pinunas titiang. Nah, iwau wantah maosang karauhan. Sakéwanten sané tunasang tiang puniki, ritatkala titiang nedunang utawi Ida susunan katurang napak pertiwi iriki ring madiané Mandala Pura Dalem, napi wénten prosesnyané secara sastra utawi dudonané. Duaning sané sampun lintang, sané sampun kamargiang titiang duk sané dumun, Jero Mangku nggih. Sadurung Ida tapakan katurang masina, pastika sampun wali, usan wali, langsung katedunan raris nangkil ring Mrajapati. Nika ayedan sané dumun kamargiang tiang. Sausan nangkil ring Mrajapati, raos raris katurang masinem. Nah, nika sané kapertama prosesnya. Sapunapi mangda becik antuk titiang ngamargiang sareng kraman titiang makasami. Nika sané kapertama. Sané kaping kalih, Jero Mangku, dané niki wénten akéh, napi wastanyané linggih Ida tapakan wénten ring Pura Dalem, wénten ring Pura Désa panggihin tiang. Nah, ritatkala Ida tapakan malinggih ring Pura Dalem, sapasira mungguing pesengan Idané. Duaning pesengan Idané mangkin titiang taler nénten uning. Mungguing pesengan Ida ritatkala malinggih magenah ring dalem taler ring désa utawi ring puseh. Nika sané kaping kalih. Ngantos sané kaping tiga, Jero Mangku, ampura banget niki. Ritatkala titiang ngamedalang utawi nedunan palinggan Ida Betara, di pradina wénten malih, sané patut nedunan utawi ngias palinggan Ida Betara sapasira manten. Napi dados kliang adat titiang, napi jero mangku pangayah, napi jero mangku pamucuk manten. Mangdané kraman titiang makasami uning sapatutné. Inggih kadi sapunika dumun Jero Mangku, atur pinunas titiang di pradina kirang langkung titiang nunas pangampura. Inggih. Nah, ring sajeroning pamargi punika, sané kawacén titiang sampai saat puniki, Barong dan Rangda punika hanya bercerita sebatas wiracarita tentang perjalanan Betari Uma, Betara Siwa, tedun dadosnya Sang Kala Ludra, dadosnyané Banaspati, utawi setiosnyané. Proses ring sajeroning pamargi punika tidak diceritakan secara akurat, napi nika kembali kepada sima utawi dresta. Wénten pamargi, ritatkala iraga jaga pacang nangiang ring sajeroning palawatan punika madasarang antuk sekala kalawan niskala. Sekala punika berdasarkan atas musyawarah mupakat ulian sekedemen. Niki dumun. Barong dan Rangda punika didasari salah satunya dengan adanya tradisi malelawang-lawangan. Napi punika malelawang-lawangan dari pintu ke pintu? Pun wénten sesolahan silih sinunggil barong bangkung. Ya, wus dumuneng nak odah-odah manyi kacarikan, wus panén ten ngelah gaé, ngarian ya salah sinunggil hasil sebuah karya seni dalam bentuk bebarong-barongan. Ngarian barong akhirnya dipentaskan secara malelawang-lawangan. Dari pintu ke pintu. Kasuén-suén malelawang-lawang punika, ya, dipercaya, diyakini, sehingga kadadosnyané sesuunan petapaan Ida Betara. Pun, nika dasarnya salah satu cikal bakal dari barong punika terinspirasi, tetep cikal bakalnya daripada Barong Suari punika. Nah, ring sajeroning pamargi, ritatkala jaga pacang ngarianang ring sajeroning petapakan Ida Betara, satu dumun sekalanyané nginut ring sajeroning kesepakatan, musyawarah. Ring sajeroning sekala, ring sajeroning niskala, madasarang antuk pamuus utawi pawisik. Sané katrima, sané katiba antuk manggala utawi jan banggul Ida Betara. Wénten pawisik. Pawisik punika disosialisasikan berdasarkan atas musyawarah mupakat wau ngadegang pelawatan Ida Betara. Atau sebaliknya, berdasarkan ulian seneng, iraga sepakat, iraga ngaryanang barong. Pun, nah ring sajeroning pamargi punika, ritatkala raga jaga pacang ngaryanang barong, wénten prosesi pertama ala ayuning dewasa dumun. Saptawara, pancawara utawi setiosnyané. Wus sapunika ngepel kayu. Ngrereh kayu dumun sané jaga pacang kanggén pelawatan Ida Betara. Dija ngrereh kayu? Nika dumun. Wus ngrereh kayu, wau katapak antuk Sang Dané Undagi utawi Sang Dané Sulinggih napak dumun mangda prasida kayu puniki kadadosnyané napi? Barong utawi rangda. Wus niki proses pengerjaan. Proses pengerjaan, uling di ngepel kayu, napak, wau proses pengerjaan, wus proses pengerjaan, puput marupa barong utawi marupa rangda, ngrereh malih ala ayuning dewasa. Ampun, wau wénten proses pamlaspas, pamakuh, papasupatian. Dalam upacara pamlaspas, pamakuh, pasupatian nika pastika wénten upakara bebantenan, ya, sané kapuput antuk Sang Pragyan Sulinggih, karena sané wenang mapasupati wantah Sang Pragyan Sulinggih. Kecuali ada keyakinan dresta simoné mangku gedé utawi mangku yang cukup wenang patut masupati. Nika kembali kepada sima. Tetapi secara sastra sané wenang patut ngangkat ring sajeroning puja pasupati wantah Sang Pragyan Siwa sekala. Ong Sri Pasupati Ong Pat ya nama saha Siwa nika. Ampun, wus ngepel kayu dikerjakan oleh undagi, wau wénten mamlaspas, mamakuh, mingukuhin, wau wénten pasupati. Pun, wus pasupati punika kangkat, wénten dua hal. Setelah pasupati, wénten tradisi kabejian. Dibersihkan dumun, masiram Ida Betara. Atau sebelum pasupati kangkat, kabejian dumun. Logikanya membersihkan pakaryan dakin liman daripada undagi pangayah Ida Betara. Wénten dua dresta biasanya. Pun, setelah barong atau rangda niki puput, durung mapasupati, melasti dumun utawi kabejian untuk menyuci, ya, kekotoran daripada pekerjaan tersebut. Atau setelah masupati, kabejian melasti untuk nyuciang ring sajeroning pamargi. Nika dresta sima. Pun, setelah masupati nika puput, kabejian sampun puput, wau napi? Wau wénten ngerehan. Rah réh ruh menghadirkan kekuatan Ida Betara, karena konsepnya para bakti sekanten sayuwakti napi nénten pujan mantran sulinggih punika sampun maurip, kaurip ring sajeroning pelawatan niki. Niki sekalané mapica roh, wus sapunika niskalané ngerehan. Ngerehan nika dija, ring dija dados manut ring sajeroning tetuek mau dijadikan napi niki rangda niki. Ngerehan ring setra, ngerehan ring dalem, ring puseh utawi setiosnyané. Ampun. Nah, ngereh punika rah réh ruh menghadirkan kekuatan niskala, nglungsur panugrahan Ida Betara, mangda Ida ngiangan jangkep sekala kalawanang niskala. Malih wénten pertanyaan, seken suba nadi barong ajak rangda wé? Sangkaning wénten implementasinya, pembuktiannya, napi wénten sesolahan. Ya, alit pamarginé ngilap. Madya pamarginé masolah alit. Utama pamarginé nyalonarang. Drika tempat untuk membuktikan antara si pengendara dengan motor tersebut. Rangda dengan penyungsung atau pemundut tersebut. Pun, sira sané masupati, niki sané nyalukan, sira sané ngereh, niki sané nyalukan. Atau diganti berdasarkan musyawarah mupakat. Trehné sira, keturunanné sira, utawi sira krama sané jaga pacang nyanyan, kasudi nyaluk nika. Pun, wus puput calonarang utawi masolah alit, wau katurang puja wali. Pun, atur puja wali suksma, somya butalan kala dados ya déwa. Namun, dresta yang sering tiang jumpai, puja wali dumun, wau ménjang atau mlibos nyalonarang. Karena puja wali, sedurung puja wali sampun macaru. Nyomya dumun, wus macaru, wau atur puja wali. Disubaning suud puja wali, sepatutnyané maayu-ayu niki. Sesolahan yang bersifat ayu, drama, arja, prembon, topeng, napi malih yang bersifat ayu, tan malih ngatag ngundang sahananing buta lan kala kalawan déwa, mapan ketika rangda puniki tedun, wénten ucap-ucapan ngundang buta, nyomya buta, napi malih calonarang. Sakémaon nika dresta titiang ten purun. Pun, karena dresta utawi simanyané punapi? Puja wali dumun, nyejer puja wali atau bénjangné, Wau nyalonarang, nyalonarang, nyalonarang. Titiang ten purun karena nika dresta utawi sima. Sakemawon secara logika berpikir, punapi sampun pujawali kan somya sampun niki. Karena sampun ngaturang caru, sepatutnya mayu-ayu. Sangkaning wenten tradisi-tradisi arja, prembon, topeng, drama gong, di mana pertunjukan punika bersifat soft utawi tenang. Yen calonarang utawi masolah, pasti pertunjukannya bersifat ekstrim. Mapan aku palagihan Sang Hyang Durga Birawi. Aku sananing, aku ratuning Desti Liak Mautama. Ngeseng sananing buta, buti, jin, setan, dedemit, gamang. Oh, kenten ucap rangda. Ya kan, nyerit buta, nyomia buta punika. Nah, titiang ten purun nika sima, nika dresta. Tidak ada dalam sastra menyatakan harus A, harus B, harus sasapuniki, ten wenten. Pang ten titiang iwang. Nika kembali kepada kesepakatan. Ah, kalau ubah gen nih, wah, bani-bani gen ngubah, nyanan raga kena kene, yen ragu, atur banten guru bendu piduka, puput, tidak ada masalah. Ampun, karena kita tidak pernah tahu benar dan salah apa, apa sebenarnya pikayun Ida Betara. Nyen ten uning. Sira ten uning. Ya, niki elingan, mangda sampun karena pelih agulik punika iraga dados mauyutan. Ampun, ring ngepel kayu, nah mangkin fenomena terjadi. Tujuane ngepel kayu nika punapi? Mangda iraga ngraket nang pasemetone. Contoh, ling batu kandik kal ngepel kayu digepuh, otomatis secara keberlangsungan batu kandik tidak akan bisa melupakan cikal bakal daripada gepuh. Karena nunas taru patokan titiang ngalih kurenan dija. Minimal galungan cepok pasti raga mulih lok atau melali sing dadi engsap kapining kawit dan begitu juga dengan konsep Tuhan yang dimanusiakan dalam bentuk simbol puniki. Pun, sakemawon ketika aeng ten cukup genan, entah itu dasar pewisik atau dasar musyawarah mupakat, ten perlu ngalih kemu mai, dados. Sederhanane mangkin punapi? Numas gen dija cikal bakal kayu ten uning. Punapi carane? Tumas punika tapi ulapang dumun ring segara. Untuk mengkanter, ya, memfilter napi keberadaan kayu yang tidak jelas punika. Beli dumun, tumas dumun, ambil, ulap dumun kendane jero mangku ring segara, Ratu Betara Dalem Segara, napi ja leteh-letuh ring sajeroning taru puniki, lukat dumun bersih, titiang nunas jaga pacang anggen titiang petapakan ring Dalem Batu Kandik, jemak, aturang banten, wau proses. Artinya ni punapi? Tan iraga keterikatan jelas keberadaan tapel punika duen Dalem Segara wewidangan Batu Kandik. Pun, malih lebih ragu, dija dados numas barong jak rangda. Punapi, pang madue tetuek sira sane malinggih, tunas ngica, atur pejati. Dija wenten kayu kepah kepuh rangda rangda pole utawi jepun. Nika tunas kepek kayune madasar ban banten, jemak jaton di tapel rangdane suba pragat, jelas pelekadene. Kewala harus ulapan dumun. Ampun, jikalau kita bingung mencari silsilah KK beliau. Oh, karena niki konsep Tuhan yang dimanusiakan dalam bentuk media simbol. Nah, nika proses. Nah, ring sajeroning pamargi, ring dija keh, sira keh parab Ida Betara. Nah, mangkin yen nginut ring sajeroning Barong Suari utawi ketekeng Panca Durga duene, punapi? Laksmi Durga wenten ring Pura Puseh. Dori Durga wenten ring Pura Desa. Wenten Panca Durga, Betari Durga wenten ring Pura Dalem. Karena sapunika, nah, mangkin nika secara umum wenten istilah penyebutan parab Ida Betara berdasarkan keyakinan masyarakat lokal. Ratu Ayu, Ratu Mas, Ratu Gede, Ratu Alit, Sugra Pukulun, Ratu Ayu Manik Mas Meketel, Ratu Gede Mas Mecaling, utawi setiosnyane. Nika penyebutan nama internal lokal iraga di Bali. Ampun. Nah, mangkin secara umum niki ya. Ya, yen iraga ngereh ring setra, tetuekne Betari Durga ya. Yen raga ngereh di desa, Gori Durga ya. Yen raga ngereh di puseh, Suksemi Durga ya. Asapunika. Ampun, nah ring sajeroning pamargi punika tetuek mangkin mau diapakan dan dijadikan napi rangda puniki. Yen kal matebek gen jeg di pura desa rehang terus. Yen kal nunas kalanduh gen jeg di pura puseh rehan. Yen dot multi talenta jeg di pura dalem utawi ring setra rehan. Pun, niki tetuek pang kuda dadi ngerehang jeg pang siu dados. Tetapi nginutin Geguat nginutin ring sajeroning tetuek, sastra, drastra, sima duéné, kalangen napi. Ampun. Nah, ring sajeroning pamargi, sira sané jaga pacang kasungsung. Nika proses wénten nyanjan. Mangkin walik tiang mataken, jero sareng sami madué sesuunan Ratu Ayu? Madué rangda? Madué. Punapi proses jeroé nangiang pelawatan Ida Batara? Napiké sudah melewati proses nika? Proses sekala, proses niskala, melaspas, masupati, majaya-jaya. Yéning sampun sapunika, sampun ngrehan, napi tetuek jero ngarian rangda? Dané Jan Banggul Utama, dané jero mangku, landuh napi ten? Dané manggala, landuh napi kawisésan? Kramaé, landuh napi kawisésan? Yéning kari ragu, berarti ragu bané malinggih ditu. Ampura dumun. Ya, karena tetuek tan wénten. Harus wénten tetuek dumun. Nah, mangkin punapi carané mangda sampun ning raga ragu utawi raga goyah kapining sesuunan sané malinggih? Perlu iraga ngaturang banten guru bendu piduka dumun. Ratu Betara, mangda sampunang titiang katiba sot-sot upadrawa, sampun sué nyampan nyuwun minangkadi pelawat Iratu, mangkin titiang kramané sumangem jaga pacang ngrereh, ngruruh minakadi pralinggan Iratu Betara, mangda Iratu mapica teleng pawacana. Pun nyanjan mangkin. Ngerti nyanjan? Nendun ning Ida Betara. Wénten mangku kahyangan tiga, utawi wénten permas-permas prasadek pakandelan Ida Betara yang dilibatkan, yang disinggihkan, yang memiliki legalitas terhadap keberadaan Pura Dalem Batu Kandik. Ki perlu dilibatkan dumun. Wus sapunika tukang rangda puniki harus dicarikan bibit bobot treh keturunan, turunan dalem, turunan puseh, turunan utawi turunan napi wénten riki. Cari dumun, wus sapunika bersih masakap madateng wénten ragané dumun, wau dijadikan calon-calon. Pun, calon-calon untuk mencari legalitas daripada rangda dan rarung puniki. Proses dumun jero. Ampun, niki prosesnya panjang niki. Ya, prosesnya panjang. Nah, di sinilah perlu sebuah keyakinan, dedikasi. Wau jero jaga pacang mrasidayang ngamanggihin sang sapersira sané malinggih ring pelawatan Ida Betara. Yén ten ngidang, ten mrasidayang. Makanya banyak pertanyaan. Kak Mangku, Jero Mangku, wénten sesuunan ring Pura Désa, Puseh, Dalem utawi setiosnyané, sira sané iring, asal putih, Ratu Ayu Petak. Asal selem, Ratu Ayu Ireng. Asal barak, Ratu Ayu Abang. Asal barong, Ratu Gedé utawi Ratu Alit. Apakah itu benar dan salah? Tidak ada benar dan salah. Itulah keyakinan. Tetapi ketika keyakinan punika masih dipertanyakan, perlu proses malih. Ampun, perlu proses malih. Apakah Ida Batara ten ngadeg ring pelawatan? Ngadeg. Kenapa titiang berani menjamin Ida Batara ngadeg ring pelawatan? Karena jero sampun memproses, sampun wénten melaspas, sampun wénten memakuh, sampun wénten pasupati, sampun wénten ngerehan, sampun napak pertiwi, sampun katur wali, ngadeg Ida Batara ring pelawat. Pastika, cuma pertanyaannya sira sané ngiangan utawi ngadeg. Kan nika perlu dicari. Pun, punapi caranya? Proses. Mangkuné sami parum, prajuruné maka sami parum, bibit bobotnya dicari, wau dibuatkan prosesi upacara nyanjan wastané jero. Pun, nedun Ida Batara, wau prasida alon-alon, iraga jaga pacang diberikan jalan, sang sapasira sané jaga pacang mantuk ring sajeroning pewayangan Ida. Napi ké Ida Ratu Ayu Manik Mas maketel, napi ké Ida Ratu Ayu Mas utawi setiosnyané sira. Karena sapunika, niki proses. Nggih, indik ring sajeroning pamargi punika. Nah, sang sapasira sané patut ngias, sang sané sampun kapicayang pamargi antuk prajuru utawi manggala duéné. Élingan. Niki sima. Ten ada bahasa harus, dresta. Yéning maosang pura, silih sinunggil, Pura Dalem, utawi Pura Désa Puseh setiosnyané. Pura Dalem. Pasti wénten Jan Banggul. Napi kabaos Jan Banggul? Jan Banggul, jan nika anak tangga, banggul nika yang disucikan, yang dimuliakan, yang menghantarkan para jana untuk menuju sunia. Nika kabaos Jan Banggul. Nama lain daripada Jan Banggul adalah Rare Angon. Rare Angon punika rare nak cenik, ngangoning nak alit, sira nika, niki pun damuh Ida Batara. Nika jan banggul, orang yang disinggihkan, orang yang dituakan sebagai pemangku pemucuk. Terus dresta ring Bali Selatan utawi ring bebadungan, di bawah jan banggul puniki wénten jan banggul selir. Asisten. Di bawah jan banggul selir puniki wénten pekandelan-pekandelan, pekudan-pekudan, permas-permas, prasadeg-prasadeg Ida Betara utawi prasadeg pewayangan, prasadeg barong, prasadeg rangda. Ampun. Nah, prasadeg puniki, permas puniki, pekandelan-pekandelan puniki tidak boleh melewati batasan daripada jan banggul selir utawi jan banggul pemucuk. Contoh, niki ring Pura Dalem wénten mangku pemucuk, mangku utama. Ring rangda puniki wénten mangkuné? Nah, wénten sopirné utawi pekandelané? Nah, pertanyaan tiang, ada mobil, mobil niki dija meneng? Yén mobil niki meneng di rumah pribadi, sopirnya pribadi. Untuk menjaga supaya mobil niki tidak cepat rusak. Ketika mobil puniki diam di tempat umum, kalau niki tidak ada sopir, berarti mobil niki akan dipergunakan semaunya, sebebasnya. Bén mani bén puan usak sing ada bertanggung jawab. Nak di awig tiang sing ada, Pak, awig punika datang karena ada peparuman agung. Ampun. Nah, mangkin ketika tan wénten sopir rangda puniki, carikan sopir dumun. Bedakan dumun jero. Yén prasadeg, asal kata daripada sadeg, sa nika besik, adeg nika meneng. Ya, nika sané mucuk ring sajeroning rangda barong nika, nika prasadeg. Istilah penyebutan lain, pekandelan ané andel kén rangda jak barong nika yang bertanggung jawab penuh terhadap kondisi barong dan rangda tersebut, di mana dia melaporkan tugas dan kewajibannya kepada jan banggul pemucuk terhadap sesuunané. Ampun, niki jan banggul pemucuk, niki jan banggul selir, niki pemangku barong utawi prasadeg barong. Ten dados ngangguang kita niki, niki ada alurnya. Di atas punika wénten prajuru yang mengayomi semua puniki. Pun beda dengan juru solah, juru pundut, sira dados mundut, sira dados nyolahin dengan catatan bisa ngigel. Ampun, bisa mundut. Napi malih mundut sesuunan harus mawinten, ten dados ngawag. Pang ten katiba sot-sot upadrawa, minapta maintar, minapta melasti kabejian. Sira dados pangayah Ida Betara mundut dengan catatan pangayah punika tan cuntaka, dengan catatan izin dengan prajuru utawi dané jero mangku dados ngayah. Ka mamundut wastané. Pun, yén juru solah, sira dados melajah pang bisa ngigel dengan catatan restu dari prajuru dan dané jero mangku dan sampun mawinten karena mundut nyolahan Ida Betara sesuunan. Yén pekandelan prasadeg tidak boleh diganti-ganti, kecuali prasadeg pekandelan pekudan punika menyalahi aturan, cuntaka membuat huru-hara dados ganti. Mangku pun bisa diganti ketika mangku punika ten nginutin sesananing dresta yang ada di wewidangan punika, karena cuntaka wastané. Ampun, ki perlu dumun. Ya, sira sané mantuk pewayangan, ten titiang purun, karena punapi proses riki. Yéning jaga pacang berproses, nyanjan, karyanang banten, pameneduning Ida Betara. Pun, rereh bibit bobot prasadeg Ida Betara, wau prasida jelas, sira sané jaga pacang mantuk ring pewayangan. Sakémaon, titiang berani memastikan rangda sané kairing mangkin puniki sampun pastika Ida Dalem ngadeg, sakémaon Ida Dalem dalam tatanan sira. Nika yang perlu dicari. Sakémaon yéning sampun jero percaya, cukup, jangan dipertanyakan lagi. Pun, tetapi kalau ingin mencari, proses dia. Tetapi ketika tahu, kal angon gena, kal aba kija, kal nguda, kal kéngkén. Pang ten nyanan disubaning tawang, kéné entas, né pekudan Ratu Ayu, niki prasadeg Ratu Gedé, ngedig tangkah malahan ampurayang. Dengan maksud tujuan baik, biar tidak berdampak yang tidak baik. Nggih, nika tentang prasadeg, sira manten sané wenang patut, nika tentang masolah, nika tentang masalah parab Ida Betara. Pun, secara umum, Panca Durga, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksmi Durga, Gori Durga, terus setiosnyané. Nggih, wénten malinggih ring Ulun Suwi, ring Ulun Subak, wénten malinggih ring Pura Désa, wénten malinggih ring Pura Puseh. Nggih, Barong Ket malinggih ring Pura Dalem, Barong Bangkung malinggih ring Pura Désa, Barong Macan malinggih ring Pura Puseh, utawi setiosnyané. Pun, nah niki ring sajeroning pamargi, makané wénten pertanyaan. Jani ba nglarangna harus ngaé barong to. Napi kal anggon sikut, sastra napi rasa? Yéning sastra anggén geguat, wajib hukumné ngelah barong. Karena Barong Suari, Banaspati Raja timpalnya adalah Durga. Uma timpalnya adalah Betara Siwa. Wajib yéning sastra, yéning rasa kembali kepada kesepakatan sareng sami. Pang ten iraga ngayaran biuta. Éling nika, karena tan ada Betara nagih-nagih, nika kembali kepada rasa kesepakatan. Ampun, yén suba wanengné sangkaning pituduh Ida Batara, saska wénten pamargi. Sira dados kraman duéné sané ngias, dengan catatan tangkil ka pura, muspa, mareresik, mabersih dumun. Ampura kangku, dados titiang ngayah, yéning sampun kalugra antuk dané jero mangku, ngayah sebatas dija dadi ambil. Oh, ampun, ten dados cukup-cukup nyelodok langsung ten dados. Wénten étika, sira dados, oleh karena nika pang ten liar sira sané ngias, sangkaning wénten perlu asistén utawi pakandelan pukudan Ida Batara untuk menjaga, ya, kelanggengan atau kebersihan daripada pelawatan Ida Batara. Nggih, nika ring sira pamargi, sira dados sakémaon alangkah baiknya ketika wénten pakandelan utawi pukudan Ida Batara yang menjaga punika. Jadiné dadosnyané jero mangku ten didiané, ten lelah dadosnyané. Élingan, mungkin ja luung barongé, mungkin ja becik rangdaé. Élingan, nika bahannya identik dengan bahan dari binatang. Nganggén bulu kuda, bulu sampi, nganggén kulit belulang sampi, utawi setiosnyané. Ya, nika perlu dirawat, perlu disisir, bahasa kerennya perlu ke salon. Mani pedi. Men ten kénten punapi? Dicari rayap utawi binatang kecil. Contoh, ngadeg Ida Batara, daging sekar. Pun, lali dané jero mangku kanti berminggu-minggu sekar puniki nganjeg, makelo-kelo dados tetani ya binatang kecil punika, rayap ampun masuk, garang ampun niki, karena bahannya dari binatang, pasti akan rapuh niki. Sangkaning punika, wus nyekareng, asal masineb di pagedongan, cabut ampun niki, da sampai kanti kering di pelawatné. Nika pertama. Yang kedua, rajin nyisirin antuk lengis urang-aring utawi kemiri. Yén ten masolah ngadeg, punapi? Semprot ban Baygon dalemné, gantung ban kapur barus. Yén masolah, ampunang semprotang. Mabuk nak nyaluk nyén. Ampun. Prot. Tujuannya napi? Merawat niki. Ampun. Wus sapunika jaga pacang masolah, semprot ban lengis cendana, lengis miik, mangda becik pamargin duéné masolah, wandang patut kasekarin. Asapunika. Nggih. Nika ring sajeroning pamargi, pelawatannyané duéné perlu dirawat punika, mangda sampunang gelis rusak. Punika di tempat yang lembab ten dados, di tempat yang kering taler ten becik. Yén kering tempatnya panas, otomatis kulitnya punika engkiut ya. Yén tempat yang lembab, otomatis binatang kan masuk, tetani dadosnyané. Niki perawatannya harus benar-benar dijaga. Pun, nggih, durusang. Iwau, jero sampun nikayang indik napi wastané ke kerauhan, kerangsukan, kesurupan. Sané mangkin, sané tunasang titiang ring jero, niki indik kerauhan, yén riki umum nika kabaos kerauhan, ten malih nika nikang kesurupan, kerangsukan, kénten. Secara umum kénten riki jero. Nah, sané mangkin, sané tunasang titiang inggih kerauhan nika sapunapi? Napi sané ngranang nika dados kerauhan nika dados sué. Mangkun titiangé driki sampun napi wastané nika, nah, berupaya nika menyadarkan. Sakémaon nénten mrasidayang, wénten mrasidayang kasadarin antuk jero mangku pamucuk niki. Wénten sané nénten mrasidayang, nah, sapunapi sira sané ngranayang, sapunapi niki pamarginé mangda becik. Nah, nika tunasan titiang sané kaping pertama. Nah, ring sajeroning ngamargiang, sané kaping kalih, ring sajeroning ngamargiang piodalan, wali, napi ja saluirnyané sesuai sareng dresta nika sané sampun margi. Napi patut setiap ngodalin nika ngamargiang, napi asané nika, melasti, napi nénten. Napi malih driki yén melasi niki ngrereh sumber-sumber toya. Yén driki ring désa, ring gunung, ngrereh segara nika doh. Napi dados niki kamargiang istilahné ring napi wastan niki, ring pamedal manten nika. Napi ja saluiran nika tunasang tiang. Inggih, kadi sapunika, suksma kirang langkung. Sakadi atur tiang wau punika, kerauhan punika asal kata daripada rauh, ya. Rauh menghadirkan. Napi yang dihadirkan? Dan kerauhan nika terjadi dalam tatanan sakralisasi, wénten upakara pinaka landasan dasar. Nika kerauhan. Nah, mangkin sampai terjadi kerauhan punika berjam-jam, sampai terjadi kerauhan nika berhari-hari, dan tidak bisa dikendalikan. Pertama, sekala dumun. Kembalikan kepada orang tersebut. Tanyakan terhadap orang tersebut. Yan, Yan nak kéné. Takénang dumun. Karena itu terkait dengan psikologis kejiwaan. Ampun, malih bos, wau iraga maosang niskala. Sekalané dumun. Matimbang wirasa, takénang dumun, matletek dumun. Nak nguda Wayan bisa kerauhan. Madué kéh Wayan legalitas, napi punika sampun mawinten ten? Ya. Nah, niki perlu dipertanyakan ketika Wayan durung mawinten, ketika Wayan kerauhan sampai berjam-jam, perlu dipertanyakan kenapa dia bisa seperti nika. Napi kéh wénten kesisipan, wénten kepongor, utawi wénten bebainan. Pun, niki perlu dipertanyakan dumun. Mangda iraga prasidayang nureksayang ring sajeroning pamargi apa yang menjadi penyebab seperti punika. Nah, ketika nika sudah dipertanyakan, tidak mendapatkan jawaban, ternyata dia terus seperti nika, niki yang harus segera perlu diantisipasi dan dibuatkan upakara nginut ring sajeroning sastra utawi sima dresta duéné. Mangda sampunang nika berlarut-larut dan itu akan menjadi dampak yang negatif dan hal yang kurang baik terhadap orang tersebut. Oleh karena nika, iraga dados prajuru dan jero mangku utawi krama tan dados nyepékan. Tidak boleh berpikiran negatif, karena napi? Setiap manusia punika memiliki karma wasana, memiliki garis tangan yang tidak bisa dia hindarkan begitu saja. Ampun, niki wenang patut katitenen dumun, dados ia bisa kerauhan asapunika. Nah, minabta malih jebos, yening kalugra antuk dane manggala utawi dane jero mangku, minabta malih jebos, yening kalugra semeton utawi alit-alit duene driki sane seneng kerauhan, ngiring malih jebos titenen, mangda malih jebos ritatkala Ida Batara tedun, mangda prasida iraga malajah pang sing kadung-kadung kaketo. Ampurayang, boya ja titiang purun ring linggih Ida Batara, sekala kalawan niskala nenten, sakemawon yening malih jebos wenten minabta alit-alit duene driki utawi semeton titiang sane seneng kerauhan, sadurung Ida Batara tedun napak pertiwi, ajak malajah kerauhan. Ajak malajah kerauhan. Ampurayang, adi misi keto, Pak, untuk menyadarkan serada iraga dumun. Ya, karena pada prinsipnya Basudewam Kutumbakam, iraga adalah keluarga bersama. Pun, pang ten nyanan benjang pungkur iraga membawa nama Batu Kandik, kemu mai tet pet radi iraga tangkil ke pura sik tongos nganak, ditu tas iraga kerauhan. Nah, di sini perlu sebuah dedikasi, pengabdian, pepelajaran, mangda iraga uning, yening kalugra, malih jebos, minabta sira sane seneng kerauhan, ajak malajah dumun kerauhan, wus sapunika mangda bisa mengendalikan dan melihat kelayakannya patut napi nenten. Di pet pradé Ida Batara tedun, mangda prasida jenar galang, sehingga masyarakat pada umumnya ten silit arsa malih. Ampun, napi malih kerauhan nika sampai berjam-jam utawi sampai berhari-hari, ampurayang. Nika sudah sesuatu hal yang perlu dipertanyakan. Ya, ampurayang, titiang ten purun menuduh, tetapi biasanya kalau itu sampai terjadi, sudah main di tatanan psikologis nika. Berarti kebiasaan-kebiasaan yang diulang-ulang terus-menerus, sehingga itu menjadi suatu hal yang tidak baik bagi kesehatannya dia. Pun, niki perlu disikapi secara cepat, mangda sampun sampuk ragane ngelewatin Pasar Agung. Yen terus sampai kerauhan nika ngelewat ngentasin Pasar Agung, pasti selamanya dan sangat sulit untuk diobati. Kelingan. Pun. Nah, ring sajeroning pamargi, Setiap kerauhan, setiap odalan punika wenang ké patut melasti. Cingakang dumun, melasti. Niki odalan nadi, napi odalan jelih, napi odalan nadi utawi odalan biasa. Biasane odalan biasa utawi ten nadi cukup apuputan ring wewidangan pura manten. Yening nadi, pastika melasti. Tujuane melasti adalah pesucian, pembersihan. Ngamet tirta amerta. Ya, membuang sahananing leteh-letuh ring sajeroning pamargi utawi pelawatan sane kawentenanyane taler pradama Ida Batara, nganyutang leteh, ngamet tirta amerta. Nika tujuane. Ya, mapan kali senggara kunang jagat, wenang patut angadakaken kanang melasti. Mapan melasti pinaka ngilangang sebel mala lara malaradan. Ampun, ngentosing mala punika. Tujuan daripada melasti punika. Wenang patut melasti. Nah, Pak Mang, nak joh tongos melasti utawi ujan, kengken carane? Ngubeng. Pun, dane jero mangku manten berangkat utawi panitia prajuru duwene ngaturang pelawatan meneng riki. Ngubeng wastanyane. Ten enak, Pak Mang, tiang kal kemu, tetapi pelawatne ujan, punapi, kalian dak sina linggih. Sina bersih, prayasitin, tunasin, niki pelawat Ida Batara, ataupun satwaluya pelawat niki Ida meneng riki. Ring daksina, daksina niki ring melasti. Ki resik, puput melasti, iring kepayogan budal, atepang malih, niki lebar, niki sampun Ida. Dados, yening ujan bales tan mrasidayang, melasti tetep jalan. Men tan ngidang, Pak Mang, berat saja nasan melasti tan mrasidayang, ngubeng. Pejatian manten siki kalih mrika semeton duwene, dane jero mangku, ayap mrika tunas tirta iring kejeroan dados. Nika nginutang ring sajeroning situasi dan kondisi, tidak ada bahasa harus. Ampun, sakemawon melasti nika wenang patut wajib dilaksanakan. Ya, karena tujuannya adalah anganyutaken papa klesa lara malaradan, angamet kunang ikang tirta amerta. Nggih, memberikan menyuda mala nika tujuannya. Nggih, nika ring sajeroning pamelastian duwene. Yening ring sajeroning kerauhan, malih jebos, jaga pacang, yening kalugra, durusan, yening nenten, ngiring. Malih jebos, yening Ida Batara tedun, masolah, kanti iraga kerauhan, matletek dumun. Nak ngudiang iraga bisa kerauhan? Nak dadi apa latne iraga? Sapunika, iki dumun ajak ngorta. Sing nang nanggoh nih. Berikan sedikit sentuhan rasa sakit dalam diri dan tarik napas dan keluarkan melalui mulut. Tarik dengan lama, keluarkan dari mulut, matletek iraga, sing beneh iraga kene, satwaluya iraga ngrereden minakadi prabawan Ida Batara, ngudiang iraga kerauh raga sing dadi apa dini. Oh. Bun, yen sampai itu terus berulang, sampun sepatutnyane ragane yang bersangkutan bersama keluarga masadok dengan prajuru dan dane jero mangku, mau diapakan niki pang ten berlarut-larut. Sapunika. Ritatkala titiang nyabrang puja wali ngiringan Ida Batara ke dalem pet. Sapunika. Mangkin walik titiang metaken, napi tetuek jero sareng sami ngiring Ida ke dalem pet? Wenten nunas taru, wenten mapiuning nunas tirta, utawi napi rikalane ngadegeng Ida Batara marupa pelawatan? Kadumun, Kak Mangku sareng sami. Ya, yening wenten, wajib hukumnya satwaluya iraga nunas panugrahan rika. Pun, ika pertama. Yening nenten asapunika, iraga mrika napi? Mapinton. Mapinton nika artinyane memperkenalkan tentang keberadaan iraga bahwa Ratu Batara ring Kahyangan Jagat Dalem Pet, titiang para panjak Ida Batara ngiringa sesuunan ring Dalem Pet, mapinton, memperkenalkan, mangda ledang Iratu mapica wara nugraha, memperkenalkan. Pun, wus sapunika, pamit ampun. Mangkin punapi tradisi malih? Melasti, kacatus pata utawi setios margiang. Tujuan melasti adalah penyucian. Membersihkan. Wus sapunika ngadeg Ida masandeq ring payogan, wau atur puja wali, sedurung punika macaru dumun. Ya, yen cara mangkin, wus puja wali Pak Mang jaga pacang masolah, patut napi ten? Yening masolah nika dalam tatanan yang biasa saja, tidak ada masalah. Ya, karena nika merupakan dresta asapisan ngambil pang ten kenyel prama duene ten masalah. Nika karena kesepakatan. Tetapi yening calonarang perlu dipikirkan konsekuensinya. Karena sampun iraga mayu-ayu, malih iraga ngatag buta, niki perlu sebuah kesepakatan malih. Nika, Nggih, nika té sané mawinan ring sajeroning pamargi punika, wenang taler kapatutan, durus kangkat tetuek. Sakémaon, yén ten jaga pacang mrika malih punapi? Mangkin matletek dumun juru pajuru, sané lama, sané baru, kak mangku, sadurung titiang jaga pacang mutusan, tangkil napi ten malih ka Nusa Dalem Pét. Niki dumun parama, napi dasarang dumun Ida Betara mrika, Kak? Kacarik dumun sumberné, pang ten iraga nebas ring sajeroning pamargi atau tradisi yang sudah berjalan. Nika ila-ila dadosnyané. Ampun, matletek dumun prajuru lama, prajuru baru utawi palingsir ané uning ring sajeroning cikal bakal Ida Betara, negak dumun, mangkin punapi? Ten Pak Mang, gumi pun berat, mangkin ten ngidang tiang. Oh, ten ngidang nggih, atur banten Guru Bendu Piduka, puput, puput. Ten ada masalah. Nah, Ida Betara nak ten maha pemarah, Ida pasti menerima yéning sayuwakti kondisi keadaan iraga tidak memungkinkan. Kaélingan nggih. Mangda sampun iraga dikait-kaitkan. Né ba pidan nak kéto, jani dadi adi sing kéné. Né ba jani kéné, pidan nak sing kéto. Nah, ketika kéné ajak kéto dikait-kaitkan, menjadi sebuah masalah dia dadosnyané. Niki perlu sebuah kecerdasan menyikapi. Pun, pang ten iraga terkontaminasi dengan sesuatu hal apapun. Prinsipnya sapuniki, semeton titiang sareng sami, napi ja saluiring sajeroning yadnya sané kaangkat utawi pelawatan petapa sané jaga pacang kaadegan, pada prinsipnya tetueknyané adalah kelanduhan, keharmonisan. Éling nika, mangda sampun yadnya utawi pamargi utawi ngadeg Ida Betara punika kanti ngemasing biuta. Ya, segala apapun yang dilakukan berdasarkan musyawarah, mufakat, madasar antuk cinta kasih dan kasih sayang. Men ten ngidang, jangan dipaksakan. Yéning mrasidayang ngaku ten ngidang, sama dengan sugih matapa lacur, nika bahaya. Ampun. Nyaman titiang di Batu Kandik pasti mrasidayang, tidak ada yang tidak bisa, tapi karena ketidaktahuan, ngiring mangkin titenin. Napi tetuek, napi tetujoné, napi geguat ring sajeroning pamargi sané jaga pacang kaadegin. Sané takénang titiang, niki langsung manten niki. Indik ngawéntenang ilén-ilén, napi wastané landal lidi. Nggih, nika polih ke, napi, nggih, sisia. Sisia nika polih kamargiang riki. Namun susan nika sampun puput kamargiang nika, malih wénten kerauhan nika. Nah, punapi niki? Napi nénten nika, anu, dados, kadadosang niki, ngamargiang nika, ilén-ilén nika. Nah, sapunapi? Nah, mangkin jero niki tunasang titiang. Indik punika. Suksma niki nggih. Sampunang kerauhan punika berdampak atau mengakibatkan sesuatu keresahan ring warga driki. Niki pahami dumun. Rikalaning iraga jaga pacang madué mobil, mobil punika adalah mobil angkutan umum. Pastika wénten sopir. Untuk mempermudah ruang gerak sopir punika wénten kernet. Tujuan ada kernet untuk supaya mempermudah para penumpang masuk. Sapunika, karena nika adalah mobil umum. Nah, mangkin jero madué petapaan marupa rangda, rangda punika pastika wénten sopir utawi sadeg sané mundut. Sadeg punika pastika sekala niskala wénten penumpang, sekalanyané wénten para damuh Ida Batara, niskalanyané wénten para réncangan Ida. Ki dumun, tidak menutup kemungkinan ketika rangda barong punika kaadegin sampun diupacarai, pastika akan ada orang kerauhan. Karena iraga ngundang. Ya, raga nyemak mobilnya gereng. Otomatis ada penumpang teka. Begitu juga dengan tentang Ida Batara tedun, res. Wénten né mundut, dun Ida Batara. Mangkin punapi, sekalané panjak Ida Batara sané nodia. Niskalanyané para réncang Ida nyarengin. Ketika para réncang Ida hadir, panyobiané ten jangkep tur maning tasak, pastika akan masuk ke tubuh-tubuh masyarakat utawi damuh-damuh Ida Batara yang pola pemikirannya atau ketahanan tubuhnya rendah. Pun, né bengong mabalih, gé, Luung saja nak kana bengong ngelangan. Kana ngelanganin menjiwai. Né limané. Oh, kéné tangané. Wah, kerauh pun. Ah, pun. Ke salah satu indikator, indikasinya. Oh, sapunika. Nyeng nyong, nyeng nyong, nyeng nyong. Sing tebak orang do, di tebak orang do nah. Oh, karena terinspirasi dengan seperti nika, dia ikut. Ya, nika mawasta tetakson wastané. Karena dia ikut terkesima dengan kondisi keadaan tersebut. Nah, nika téh mawinan punapi antuk. Ritatkala Ida Batara tedun, sopir negain, des, wénten panjak Ida Batara, pang sing kerauhan ngawag, sangkané dadi jero mangku ngaturang segehan. Segehan punika harus teleb atur piuningné. Ratu Batara, titiang ngaturang segehan katur ring parencang makasami, mangda keruak, kasomya, mangda sampun makasami kaunggahang buta lan kala. Atur segehan puniki wau solahin. Kendatipun besik dua kal ada nak kerauhan, pasti akan difilter dengan kondisi keadaan yang lebih positif. Nika, nggih, niki analoginya berpikir ketika nika terjadi. Nah, napi ké kewenangan madaging sisya, nak nika nak ilén-ilén jero. Éléngé, ilén-ilén, élingan. Ketika wénten sesolahan, contoh niki. Ki Ratu Ayu, rangda jero. Tenget napi ten? Dija malinggih? Di pura. Mapasupati napi ten? Pasupati, tenget niki. Ketika barong rangda puniki, rangda puniki masuk dalam tatanan ilén-ilén, igel-igelan, napak pertiwi, kéngkén patih ajak bondrésé ngomong. "Ih, cai calonarang." Tuding rangda raga, karena lampahané calonarang, cainé rangda. Niki tenget napi ten? Niki sesuunan napi ten? Ketika masuk dalam ilén-ilén sesolahan, su patih ya, "Ih, walu naté ning dirah, matemahang ni calonarang, matemahang Durga Berawi puing andika. Ih, cai, oh, cainé rangda." Dados sing kéngkén pragina. Karena sugra pukulun Ida Batari Uma tedun kadadosnyané Durga, tedun dados buta lan kala. Ketika Ida kadados buta lan kala, napak pertiwi wenang patut kasupat. Karena pandung punika pragian Siwa Nataraja, pragian pragina, makané macolék pamor pragina. Ampun, pang sing ia kena sot-sot upadrawa ketika ragané kal jaga pacang napi suginan di tengah kalangé. Ki. Pun, somya pandungan, tebekaken pandungé. Somya buta lan kala pang dadi ya déwa, mara tas malih Ida katur kapayogan, wau atur puja wali, tan malih Ida pragian buta lan kala, tan malih Ida pragian Durga, pragian Uma, pragian jegég bagus Ida. Ki suksmané. Pun, mangda sampun iraga terlalu kaku untuk menyikapi, adi kéné, adi kéto. Contoh. Rangda di pura tenget napi ten? Ning, ning, tepak kukulé tedun ning Déwa Batara kal napak pertiwi, jemak-jemak tedungé, tedunga dika meneng. Mapasupati tedung napi nika? Napi ten? Ada nak masupati tedung? Tan wénten. Jemak tedung, tegahkan rangda ya ni. Cén tenget tedung ya rangda é. Hah? Rangda niki tenget napi ten? Masupati napi ten? Ketika Ida tedun napak pertiwi, ambil tedung ning, tedung ning makudiang sing. Tres, né dua rangda ya. Cén tegahné ya ni. Cén tengetin. Nah, kan? Sangkaning tedung punika madaging sasab, sesaban, tedung punika pragian dalem, pragian Siwa, nedung ya. Tongosé ngajak patut. Oh, Kak. Nggih, sangkaning punika daging igel-igelan, daging sisya durusan. Daging pandung durusan, nika nak ilén-ilén. Tetapi pertanyaannya, kenapa setiap ada Ida Batara tedun napak pertiwi madaging sisya-sisyan kerauhan? Sekalaané ajak ngota sisya nika dumun, gék, gék nguda kerauh gén. Suuté jak tunang ladné. Takén dumun. Apa sedang bad mood atau kéngkén? Oh, takén dumun. Ya, menten wénten masalah, terus ragané kénten panggil ampun keluargané. Pak, Nanang, Mémék, da salah penampi. Mapan iluh kéné terus, kéngkén. Pang sing rered taksun Ida Batara, pang sing krimik kén panjak main nah. Iluh kal benin tiang di pura, kal bersih tiang dumun ragané. Pang sing ngrered dan jeg terus Ida Batara tedun, terus Iluh ngigel jeg kerauh dogén. Men bén puan Iluh nyak mengikuti aturan daripada sané kabicang ring manggala duéné, ajak wénten ragané nyak. Terserah nanti karmané kal dadi napi. Dadi mangku, dadi prasutri, dados pengayah, dados napi, nika nasib karman ragané. Nika. Nggih. Ke ring sajeroning pamargi, mangda prasida teleb dumun ring sajeroning pamargi, mangda sampuning ngraga, kéné sing dadi, kéto sing dadi, ataupun ila-ila daat dan setiosnyané. Ampurayang, SOP-nya jelas. Nggih, nika wénten malih semeton sareng sami? Nggih, yéning nénten jero klian, sadurung kasineb antuk jero klian duéné, ledangan pisan. Akéh titiang matur, pastika akéh kakirangannyané. Titiang nénten purun, yéning sampun maosang sima utawi dresta, nika adalah kesepakatan. Nggih, titiang nénten purun. Élingang pisan, contoh, kendatipun lontar Siwa Tatwané ngraosin A, B, C sampai Z, satu tambah satu sama dengan dua. Tetapi implementasi daripada Siwa Tatwa punika kenapa di lapangan bisa berbeda? Karena dresta. Nggih, ngudiang rangda di Batu Kandik setiap tedun kerauh dogén, jeg matebek dogén. Ngudiang rangda di Pisaga, di banjar, di désa di samping, setiap tedun sabeh dogén. Nika kembali kepada tetuek sang sapasira sané ngiangan tur napi pangaptin semeton damuh Ida Batara. Makané wénten tradisi ngeréhan. Ngeréhan punika akan menjadikan, mengarahkan mau dibawa ke mana sakti sidi Ida Batara. Yén ngeréhang di sema gén terus pasti kawisésan. Yén ngeréhang ring Pura Puseh utawi ring Pura Subak utawi ring Melanting, pasti dayuh setiap tedun sek sabeh dogén ampun. Ha, pun. Makané di ngeréh punika salah satu upacara yang akan melegalkan, memastikan, mengarahkan akan dibawa ke mana tetuek tetebek Ratu Ayu puniki. Pun, ki mangda jelas dumun. Yén jaga pacang pintonang ke Dalem Nusa, jaga pacang ngeréh ring Nusa Penida, mrika gén terus bakta, jeg pasti ba didik dengan panca taksu, panca taksu sané cén katunas. Malianan, dedagangan, pengliaan, utawi setiosnyané. Niki tetuek dumun. Nggih, sangkaning antara jan banggul, prajuru utawi krama plingsir duéné mangda jangkep. Nggih, nika mabuat atur titiang ring semeton sareng sami ngiring. Ledang pisan ring sajeroning pamargin titiang malih bos-bos. Ritatkala Ida Batara tedun napak pertiwi, ngiring mangda rahayu ayu sareng sami. Minabta driki wénten sadurung titiang sineb, semeton plingsir titiang utawi truna-truni duéné ané seneng krauhan. Ten dumun? Wénten? Jujur manten. Jujur manten, ampurayang. Ledang jero klian, kita tidak membuli, kita tidak mendiskriminasi, tetapi kita memberikan sebuah edukasi mangda iraga sareng sami éling ring angga. Ampun. Yéning wénten, ngiring driki titenin ring ragaé mangda prasida iraga nureksayang angga. Yéning nénten, jaga kualitas diri punika mangda prasida menjadi lebih baik. Nggih, nika manten suksma menawi wénten iwang titiang lungsur geng pangampura, dumugi astu Ida Batara ring Kahyangan Tiga, pamekasnyané ring wewidangan Batu Kandik, setata mapica karahayuan, karahajengan ring iraga sareng sami. Kasineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.